Inilah yang dikatakan Al-Quran, "Wa ma tasyauna illa an yasya Allahu rabbul alamin." Yakku Puang Allah Ta'ala me male tanang-tananganna, degaga wedding malangi. Tapi ternyata itu sudah menjadi kehendak Allah. Makkada lattuni koe pura yatoro ri Puang Allahu Ta'ala. Itulah persoalan kematian. Ampai tu amateng de nawedding abbattakang carita. Ustaz, engka nengka to pura podang akkoro karo. Yaku iya muku pari dompe na mammotoro kae, motoro kappo. Yaku kade berarti kabbeng kan, kabbeng kan, Ustaz. Ya itu, ya moro na pari dompe. Motoro kappo. Kakapa na pari dompe, na kada tanru coki. Ini Bapak Ibu. Kenapa nengka kaba? Itu nasa tanru coki, Ustaz. Biasa ki mita coki, kakak iya. Biasa ki mita mallaga yase pangate kadia. Biasa mabbua pole yase pangate kadia. Kaddaga, kada de, langsung lari. Toh, tinggal coki. Langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yang kami muliakan pemerintah setempat yang hadir, Bapak Lurah beserta jajaran. Yang kami muliakan Gurutta Pak Imam beserta jajaran pegawai syara. Yang kami muliakan Gurutta Ustaz Haji Mahmud Badi yang membacakan ayat suci Al-Quran. Kami muliakan Al Ustaz yang memandu acara kita pada malam ini, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, wabil khusus kepada seluruh keluarga almarhum Bapak Haji Puasari bin Haji Puan Hamid, yang pada malam ini kita kembali berkumpul dengan satu nawaitun yang sama. Degaga katta pajokka watakkaleta lamai kecuali adecenganna almarhum. Degaga to akkatta pajokka watakkaleta lamai kecuali memaafkan segala kehilapan dan kesalahannya almarhum. Ajagammai selama hidupnya di dunia, Bapak Ibu sekalian, baik sengaja ataupun tidak sengaja, pangkaukeng kedo-kedona cappalila mappassu ada-ada lao riolota. Maka hari ini, malam ini kita lepaskan dengan satu kalimat, yaitu adalah kalimat memaafkan. Nasaba yasengnge tacciddi rupa tau mesti pernah punya khilaf dan salah. Jadi, wakkele'ki pole ri tomatoanna almarhum, wakkele'ki pole ri benena almarhum, silessurenna almarhum. Mari kita membuka hati kita pada malam ini dengan satu kalimat, yaitu adalah kalimat memaafkan. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, marepe nabacangki Gurutta Pak Imam dalam satu surah Al-Baqarah. Meloi mabbattuang iye ayat e makkada, sebelum tangka ko mai lino, dasarta pole ri anu matewe. Iyanatu nakkadana, "Tsumma yumitukum." Sebelum ta tuwo ko lino, pole ki ri matewe. Setelah itu makkadasi ayat e, "Tsumma yuhyikum," nappa nepatuoki makkukue. Tapi situtuona ga tauwe, "Tsumma ilaihi turja'un," kamatu nangka napalisuki Puang Allah Ta'ala ri kampung sesungguhta. Pada-pada ni almarhum. Jadi almarhum ipaleppa cinampa ko lino, sappa i jama-jamang linona, napasibokongi akhiratna, Bapak Ibu sekalian. Apa de' naccakki agamata ku me talallu lino, pa memang lino yonroi. Iyaro mabbalu-balu abbaluki, iyaro mappabarre appabarreki, iyaro mappaguru appaguruki, de' naccakki agamata. Cuma mappasangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah." Ajaga mai tuli lino mi ilallung, lino isappa, lino ipaballoi, tapi de' nangka nisappa balinna iyaro lino, iyaro tajakki dan kehidupan selanjutnya, iyanatu ritalla akhirat. Esso matena kan almarhum, Pak, saya juga diundang pelepasan jenazah. Jadi, wattunna natelponga adinda kami Adriani Syahrir, makkeda, "Ustaz, illosi wattutta," makkedaka, "Tongeng moga?" Nakkeda, "Tongeng." Dan malam ini juga, mohon maaf, Pak Lurah, termasuk gurutta pengajitta ini, tiga malam saya berturut-turut bersama. Iwenni rioloe, ini malam, besok malam di Salo lagi. Ini Bapak Ibu sekalian, saya sampaikan hari meninggalnya almarhum. Ya, almarhum kade natuli lino bawang nalallu. Tapi almarhum, Bapak Ibu sekalian, napahangi makkada iya lino, iya kutannia idi salai pa alena pasalai, iya kutannia alena buruki idi burui. Apa iyatu ku lino semata-mata nilallu, Bapak Ibu, pada laona tottottong yawana mataharie nassu wajo-wajoe. Nakutottokki yawana matahari nassu wajo-wajota. Iyanatu wajo-wajoe ritalla lino, talallungi gare iyaro wajo-wajoero. Namo lattu cappa'na lino mulallu, detto mulle dapi, puruki simata-mata. Lino ilallu, Bapak Ibu, engka simatu iruntu cedde, de meloki simega. Iruntu si tu matu mega, de sito puas. Iruntu si matu puase, de sinabadi. Ini Bapak Ibu sekalian. Makana makkeda, "Wa yansaunal akhirah." Aja mellupai, engka tu matu duppaiki ritalla akhirat. Bahwasanya kehidupan di dunia ini hanya sementara, Pak. Tapi de nawedding pattea tauwe, ya kuangka me lallungi linona paballoi, silakan. Iyanatu ampai almarhum Haji Puan Sarip bin Haji Puan Hamid, sebelumna masukko lino, sisabbiwi jolo memang sibawa Puang Allah Ta'ala. Anroi monro sisabbi Puang Allahu Ta'ala, "Alastu bi rabbikum?" Musabbiwi kaga makkada, "Iya puammu, kusabbiwi ki di puakku." Iya ku musabbiwi ka makkada, "Iya puammu," Bapak Ibu sekalian, maka yang pertama dimulai Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya matoroi ajjalammu nakidoi. Iyanatu ampai benena, termasuk tomatoanna, memang lobba nyawana, tapi de nawedding yapeddireng nyawa. Apa alena memang pura majjanci olona Puang Allah Ta'ala, idi matu ajjalakko. Ini Bapak Ibu sekalian, iyanatu ritallai amate appa leibarakangi inrang, inratta lo ri Puang Allah Ta'ala. Yasangi inrang, mesti engka passinga. Jadi, kuangke punnana me malai, de naweddikki micai, apa anu inrang memangmi. Iyanatu nakkada ayae, "Innaka mayyitun," sesungguhnya Nabitta meninggal dunia. Iya ayae tannia Nabitta me iparengkalinga, tannia Nabitta melo, Bapak Ibu sekalian, iparingerrangi amatengang. Tapi iya ayae me mabbettuang makkada, andaikan engka to makanja sipa'na na de namate, Nabitta de namate, lettui anninna Jumae. Ibale'i, andaikan to engka to makacoa pa na de namate, almarhum Haji Puan Sari de namate lettui wenni. Bici-bici ka termasuk kakanda Pak Pobari Ronnang, ternyata almarhum termasuk siagi-agi ni tu napenre umrah. Cocok di? Ini luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Nakkadana surugae, wattunna ipancaji, "E Puang, aga tujuanna mupancajika, niga monroika?" Pappabalinna Puang Allah Ta'ala, termasuk monroiko matu suruga, to makanjai tappa'na to makacoai. Tamani almarhum koro. Jadi, andaikan nengka to makanja sipa'na na de' namate, Pak, passempajang na de' namate, Bapak Ibu sekalian. Orang yang dermawan, Bapak Ibu, orang yang rajin bersedekah, tau tuli pario-rio nyawana padanna rupa tau, almarhum tidak meninggal sampai malam ini. Jadi, melo mabbattuang iya aya'e, makanja sipa'ta, maja sipa'ta, passempajang, de'na passempajang, nadapi wattutta, de'gaga wedding pamaju pamunduru, Bapak Ibu. Jadi aja natuli ala istilah iyaro. Ah, aja jadi jolo to sempajang, Pak. Malolo-lolo mopi. Apa ya anu pamatoa memanni. Katu biasa to, katu biasa bali bolata, Pak, rajin metto lo berjamaah. Me guttu parappa lo to. Kada, "Wih, rajin pa bali bolamu," kada marajin memang bangsana, Pak, to macawe na mate. Tomatoa ga pai mate, Pak. Engka ga pale ayat pai makkada, "Oh, sininna tomatoae, siap-siap mate." De' nakkada ayae, "Oh, tomatoae mate, oh, to malasae mate, kalloloe, to maloloe mate." Akkadami ayae, to makkinyawae mate. Akkadaki tu manassa ni, apa manassa memang. De'gaga anu de' namannassa, Pak, termasuk napancaji Puang Allah Ta'ala ko lino kecuali kematian. Semua kita punya cita-cita dulu, Pak, Bu, dulu waktu tabiccu. Saya tanya anakku ini yang pakai jilbab merah, "Apa cita-citamu, Nak? Mau jadi apa? Mau jadi apa, Nak?" Dokter. Alhamdulillah. Ya, kita aminkan, Ustaz. Ya. Jadi dokter toh. Yang namanya cita-cita terkadang de'na terkabul, Pak. Tapi mudah-mudahan anakta malam ini, Pak, dengan begitu banyak ta doakan, mudah-mudahan jadi dokter. Supaya engka dokter na to pau, Bapak Ibu sekalian. Tapi mappammula biccu talettu ya wennie, de' nengka mucita-citakangi persoalan kematian, tapi mau tidak mau tatta napancaji Puang Allah Ta'ala. Tallu rahasiana amatengangnge de' nulle dapi akkalenna rupa tauwe. Wattunna, onroanna, modele'na. Andaikan idi matoro wattunna, Pak, Bu, wattu makanja manenna to mate. Apa benneng iyaro wattutta jaji ko lino to, tappa tattulis di linrota makkada, 65 tahun meninggal dunia, ammali-malinni lettu 50 taung. Melopi matu 65 to sisuju-sujuta, apa yussi makkada meni mate. Jadi aja natuli ala prisi iyaro makkada, macawe memang ni pamatoani alena. Ini Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, jadi saya ulangi kembali, persoalan kematian pada na makkita makanja na maja sipa'na. Persoalan kematian de' namakkita malolona, Bapak Ibu sekalian. Andaikan wedding yakkalimatta aja nakasi jolo muale almarhum. Cuman, iyaku to makanja, Bapak Ibu sekalian, sipa'na namate, mesti engka persoalan manennang. Kakkuero. Ustaz, engka je biasa marepe pau, iyaku to marajji massidakka, ipalampeki umuru'na, mape pale almarhum 53 tahun meninggal dunia, tolo parajjina massidakka. Nobbi maneng bali bolana, nobbi maneng keluargana, tolosi polo dutungang. Woi, tolosi rekreasi. Yala maneng tu aleter budi. Iyaro marepe na pajokka rekreasi. Woi, tolosi kore, tolosi kore. To pajero rajjina massidakka, Ustaz e. Nakkada agamai nigi-nigi to marajji massidakka ipalampeki umuruna. Mape pale almarhum 53 tahun, Pak, meninggalkan kita. Walaupun almarhum 53 tahun, mettani matu matena, tapi pada iyaku engkai tuli tuo ilaleng kampongnge, nassabari passidakkana. Iyanaro yaseng mateni, degagani watakkalena, tapi pada kutuo mopi nassabari kacoana passidakkana daripadanna rupa tau. Itu gitu, Bapak Ibu. Tapi engka tu tau pamalampe umuru'na tapi masekke tuli arap mate. Tanda mate sisi na bangsana ro. Ada tu guna-gunana liwa sekke na. Tapi ku pada-pada to sekke, Pak, biasa tu micek mite pada-padana to sekke. Bahaya tu ini, Bapak Ibu sekalian. Wahai keluarganya almarhum, wahai istrinya almarhum, harta yang paling berharga natinggalkan ki suamita bukan karena luasnya tanah. Tepa, tanah maloang, tanah macika, muabbagei, muallagai cappu. Passangke eganna pattolo'na bolae, ku mubalu mubage cappu. Tapi harta yang paling berharga natinggalkan almarhum bukan karena luasnya tanah, bukan karena besarnya rumah, bukan karena banyaknya harta, tapi harta yang paling berharga tinggalkan oleh almarhum, keluarga yang saleh dan salehah yang terus mengangkat tangannya mendoakan sampai malam ini. Almarhum, Pak. Bukan almarhumah. Kalau perempuan almarhumah, ya. Ini Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Maka itulah harta yang paling berharga ditinggalkan, Bapak Ibu. Tidak ada lain kecuali anak, keluarga yang soleh dan soleha yang terus mendoakan sampai malam ini. Aga pale Bapak Ibu sekalian taddampai kamaraja, aga pale nataja lettu makkukue dua. Yang pertama adalah doa. Yang kedua adalah passidakka. Dan malam ini termasuk tallu passidakkana keluargana almarhum. Yang pertama, kita sama-sama tadi mendengarkan bacaan ayat suci Al-Quran. Passidakkana ro. Itulah yang disampaikan oleh Ustaz ta, pembina pondok ta tadi, yang membaca dan yang mendengar sama-sama dapat pahala. Apa itu termasuk marengkalingaki baca Korang, Pak, termasuk pappatennang ati. Jadi, ko engka to lobbang nyawana, lobbang atinna, Bapak Ibu sekalian, gelisah hatinya, Pak, maka termasuk obatnya adalah bacaan Al-Quran. Dulu ada, Bapak Ibu sekalian, sebelum diangkat menjadi sahabat Rasulullah, namanya Umar bin Khattab. Umar bin Khattab, Pak, salah satu manusia tuli me nabunuh Nabitta. Tapi terbalik nyawanya, yang dulunya keras, yang dulunya ingin selalu membunuh Rasulullah. Tapi ketika mendengarkan bacaan Al-Quran, Pak, tabbalik nyawana, malemma nyawana karena bacaan Al-Quran. Maka yang pertama malam ini diundang pengaji supaya ku engka ro magaru-garu nyawata iye wennie. Ya ku engka nyawata ilalenna wennie me sipekka-pekka, Bapak Ibu sekalian, lipatennangi dengan bacaan Al-Quran, Bapak Ibu sekalian. Itu luar biasanya, Pak, bacaan Al-Quran. Itu passidakka pertama. Passidakka yang kedua, Bapak Ibu sekalian, malam ini seluruh keluarganya almarhum tegero, Bapak Ibu sekalian. Kita sama-sama berkumpul, Bapak Ibu, mengumpulkan orang, Pak, dalam kebaikan itu saya kira mesti penuh dengan ujian. Apa iyatu ku anu deceng me ipatinra, Pak, tuli engka tu tu me mampai narabba. Ini Bapak Ibu, ya ku anu deceng me ipatinra, tuli engka me marabba narabba. Biasa palura me ki patinra anu deceng, tuli engka le tu me rabba narabba. Pak, iyatu masyarakat palura de tu napada-pada maneng, engka masyarakat massipa pada panyue, engka tu massipa pada manue. Sipa'na na tania tappana. Kita gare panyue, de tu namega te'na, paressa gare tello'na, 30, 40. Engka to tu masyarakat de namega te'na, tapi ko engka mi pigau patuli engkai. Tapi engka to tu masyarakat pada manu lele makkaka, ka, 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 na protes maneng. Tapi ko engka mi jama pa de nengka na muncul. Tapi kanja pa ku massipaki pada panyue, Bapak Ibu sekalian, mega tello'na, iyala toi sipa'na manue, liwa eganna bicaratta, Bapak Ibu sekalian. Itu memmapa, jadi iyatu ku deceng me pigau sama malam ini. Coba gare ingerang-ngerangi, Bapak Ibu. Ketika Rasulullah, Bapak Ibu sekalian, menjemput yang namanya sempajangnge. Iwattunna Nabitta ipammiraja, jempui sempajangnge nono'na Nabitta pole ri mammiraja. Termasuk Nabitta makkada, "Pekko carana kupasipulungi tauwe meka ceramakengi sempajangnge." Tapi malam ini, Bapak Ibu sekalian, diumumkan dari masjid ke masjid, dari undangan ke undangan, kita berkumpul malam ini. Taddampengika maraja. "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu bihi tariqan ilal jannah." Yang tadinya kita tinggalkan rumahta dengan niat menuntut ilmu, orang yang mendengarkan ceramah, maka termasuk dalam golongan penuntut ilmu. Dan orang yang penuntut ilmu, tariqan ilal jannah, maka Allah akan memudahkan jalannya menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga to de namello suruga, Pak. Biasa makkeda, apa ji yala lo barengkalinga ceramah, na dua mitu tuli nabahas, neraka, suruga, suruga, neraka. Aga pe me ibahas ku tanna ero? Aga pe me nabahas paccaramai pa ku tanna neraka, ku tanna suruga? Ya ku engka tau, Pak, tuli malempo makkeda neraka, suruga. Tajangngi malasana namo bici daccolinna. Apa me mulawi? Suruga atau neraka? Namo madodo kada to uga. Kada apa? Kada uga. Oh, terri apa ritu uga. Ini Bapak Ibu sekalian, degaga, Pak. Cuman yakku suruga beta lawi, Bapak Ibu sekalian, itulah yang dilakukan oleh almarhum. Almarhum nalallung linona, de nallupai sempajanna. Almarhum, Pak, tetap mabbalu, de nallupai sempajanna. Almarhum tetap mangusaha, tapi de nallupai sujudna. Iya, ko engka to jokka-jokka yase'na tanai, Pak. Apa makkeda itu pangulutta Imam Al-Ghazali, sesuatu kaminang macawe ilalenna watakkaleta, Bapak Ibu, de gaga lain kecuali amatengang. Iyanatu kaminang macawe. Tege monro lalenna amatengang ilalenna watakkaleta, yawanami engnge napallisu-lisu Puang Allah Ta'ala. Ite gare, yaddeng para tama, yaddeng para sissu. Yaddeng para su, aja lalo mallupe patamai. Kode, aja si makkada manassani, paringerrangi maki. Engka tau lo puskesmas e mapparessa. Normal je. Degaga kolesterolmu, degaga, normal. Namoni normal lasatta, degaga lasatta. Tapi ku mulapai lalanna, de kukkada mateki, Pak, de kumakkada mateki, Bu. Tapi ku de tamatappa, Bu, coba-coba mui. Engka gasi de namatappa i wenni. Tamaki kamarata matu, Bu, pura lakketa aja mutamang kami kucoba. 20 mo manne, insyaallah. Yu mungkin kusubui. Mappammula baruga palattu pala. Ini Bapak Ibu sekalian, jadi cedde mitu pale pala lalanna mate. Yawani menge ipallisu-lisu. Iyanatu ampai nigi-nigi tau, Pak, ipallisu-lisu nappasa'na yawana engnge'na. Nasijokka-jokkana yase'na tanae na de' nameppi gau' parentana Puang Allah Ta'ala, iyanatu tau kaminang mabangka. Jadi, yakko engka tau passijokka-jokkana yase'na tanae, naipallisu-lisu nappasa'na yawana engnge'na, na de' nengka nasuju, iyanatu tau kaminang mabangka. Iyanatu tau kaminang, tanna to itu to mabangkai pa to sogi de' najampai to kasi-asie. Tapi tau kaminang mabangka ipallisu-lisu nappasa'na tapi de' namessuju-suju. Iyanatu nakkadana pangulutta Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, termasuk napodangi anakna, "Iyakku me mupaddua Puang Allah Ta'ala ko lino na, sappa konro ko lino, ye de' nita ko Puang Allah Ta'ala." Jadi pakkutanata, degaga onroang ri lino de' nitaki Puang Allah Ta'ala, berarti degaga lalanna. Degaga lalanna, Pak. Kita gare pabua. To massu saliweng matu tenda, tapacenga-cenga gare ulutta mita langi, pu mapattang menre. Tapi baja ku ele tapacenga-cenga gare ulutta mita langi, masiang menre. Niga matoro iyaro, Pak? Badi'us samawati wal ard, degaga pancaji langi lino kecuali atas izin dan kemampuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania palingkungan, Pak, Bu. Pabennengngi palingkungatta matoro iyaro, mega pangassoresa lo bola palingkungan. Palingkungan, kada mapai? Aja jolo papattangi, kada mapai? Dimakkarupi de' namarekko. Nakkeda palingkungan, namo iya metu mangassoresa. Te, koni ri halaletai. Ampai tu aja tu dimottuang alemu. Aja tu di mottuang aleta, Bapak Ibu sekalian. Aja na tu me yattuang alewe, tuli ibang paroe, taddempai kamarajae. Pawattu sarrang itu makkukue, ubantu Pak Lurah sibawa jajaran pemerintahna. Yang tadi malam, Pak, kejadian di kantor kecamatan Lanrisang. Leppang massempajang Isa nakko Karangan, engka satu ambulans tama, Bapak Ibu sekalian. Ini, Pak, annoi api yang mangaru ko kampotta, mangu ya punnai, ya ku api memang ngaru. Oh, na bamparona pi kadia kaminang magala, ko cice mutunu mumangu maneng. Nappenra arona, Pak, tappanno wai pole yase, empat di api. Akkade waiye, cici mukubolo mupadde api. Aja me mabangka. Berarti akkamina magalak. Engke angingnge pole. Eh, wai. Eh, api. Yaku iya mellutturakko, mabela ko lao. Kuaddemparako mabela ku iya mellutturakko. Iya kamina magala. Matte tanai. Oh, api, passangke suamu makkanre, ah. Tapi kupajako makkanre, allisuko mancaji tana. Oh, wai, nacengaki manekko tau onrommu pole yase, tapi kunnoko degaga musappa kecuali tana, akko to didi. Jadi kumeki massempajang, de to massempajang, patattaki palisu. Itegare ku sementara ilammai to mate, pa itimbungi to matewe, engka to tu patappa me makkapesa mala tana. Me nakkammo-kammo ikke tallu. Iya kumeki makkammo-kammo ikke tallu, pura siseppi lamma to matewe, aja na sementara massoddo tauwe. Ini banyak kejadian ini. Samanna je tame najappa jadi cukui, makkada me kumapa, kame ka makkammo-kammo, Ustaz. Kaka apa mubaca? Kada de kusseng pa makkammo-kammo tu itu. Ola kacici, oh iya. Iyaro ku to makkammo, Pak, aleta mi cara mai. Aleta mi paringerrangi. Iyampai tu ku to tama kibburu, dua maladda iparakai. Yang pertama ku to tama kibburu, maringarakki pole ri matewe. Yang kedua, mendoakan orang to mate. Itu ku to tama kibburu, mohon maaf, aja tamamu kibburu makkaluppo carita, bah. Katoi tattamana kibburu, tamana sigeri, pau de gaga sikkeke-kekena. Binning weddingi menre, cinampa iya tu yawamu nakkade, lemmuna nyawamu tu simangangamu. Kaki media ganrusu e. Iyanatu nakkada Bapak Ibu sekalian, "Minha khalaqnakum," pole manakki ri tanae, ipalisuki matu lao ri tanae, "wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Anroko me lao-lao, Pak, yakku de yappacokaki tama laleng tanae. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi ampai tu dibulakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda Luqmanul Hakim, sappa lalo konroanna. Jadi ninta ku Puang Allah Ta'ala ku mempa dua. Makkedasi Luqmanul Hakim, "Wala tamshi fil ardi maraha." Dalam Al-Quran mengatakan, Bapak Ibu, aja mupajokkai watakkalemu na yase'na tanae dalam keadaan sombong, mabangka na de messuju lao ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Tegare, marepeni, marepeni kupoi, Pak Bu. Artinna de nawedding yattuang ale, Pak. Benning yattuang alewe, Pak, degaga perawat, bidan, dokter malasa ko puskesmas Barugae. Apa nangka, Ustaz? Aga nala malasa maneng ero? Nasionro pabburai lalang. Tapi engka muto biasa perawat, Pak Bu, meki nasonti, yolopi more-more. Kenapa ki? Karena dua na minggu ya si more-more gue. Ya kume akkalengi pake apa malam more-more nasionro ko pabburai. Dega pani iki maleki dua kali satu, satu kali dua. Kita kira ya ku akkalengi pake. Ipalisu si, bennengi akkalami ipake, Pak, degaga tau paling aman bolana ko Penrang, polisie, tentarae. Paling aman bolana, yakku ipalisu alewe, yattuang alewe. Tapi secara bukti nyata, engka muto polisi, tentara, lenya manu bangkona. Dampai engka kongka polisi, tentara ke, Pak. Ini Bapak Ibu sekalian, inilah yang dikatakan Al-Quran, "Wa ma tasyauna illa an yasha Allahu Rabbul Alamin." Yakku Puang Allah Ta'ala me male tanang-tananganna, degaga wedding mahalangi, termasuk amatenganna almarhum Haji Puassari. Degaga wedding mahalangi, Pak. Ipatama ilalang rumah sakit almarhum, wettunna kasi majana sedding. Mappammulani patama rumah sakit e, benena, tomatoanna, silessurenna, degaga doana, Pak, kecuali padisingi Puang, padisingi Puang, padisingi Puang, padisingi Puang. Menre maneng doai, Pak. Millau maneng doai, padisingi Puang, kasi nalisu. Tapi ternyata itu sudah menjadi kehendak Allah. Makkada lattuni koe pura yatoro ri Puang Allahu Ta'ala. Itulah persoalan kematian. Ampai tu amateng de nawedding battakang carita. Ustaz, engka nengka to pura podang akkoro karo. Yaku iya muku pari dompe na mammotoro kae, motoro kappo. Yaku kade, berarti kabbeng kan, kabbeng kan, Ustaz. Ya itu, ya moro na pari dompe. Motoro kappo. Kakapa na pari dompe, na kada tanru coki. Ini Bapak Ibu. Kenapa nengka kaba? Itu nasa tanru coki, Ustaz. Biasa ki mita coki, kaka iya. Biasa ki mita mallaga, biasa pangate kadia. Biasa mabbua pole, biasa pangate kadia. Kaddaga, kada de, langsung lari. To, tinggal coki. Langsung lari, onro kabbanna, Ustaz. Tapi biasa kami ta coki ri pakkalawangangnge, Pak. Nalappo tu tare, tabbura tampuna, tabbura coccona. Pabbenengngi kabbang apa nala tabbura tampuna? Kada wae cocco to itu, Ustaz. Artinya ke makkero, Pak. Artinya deni waddi abbattaka carita kematiangnge. To sogi bennengnge de namate pa Nabi Sulaiman termasuk almarhum. To makanja sipa'na bennengnge de namate, Bapak Ibu sekalian, Nabitta. Tapi engkasi masyarakat taroi pallolongang, yakku kallolo to malolo marajji massempajang, tappa mate, tappa engka terri. Masiga memang tu kasi mate iyaro. Apa maloloi umuru'na napassempajang ipoji ri Puang Allah Ta'ala. Tapi ku kallolo mammaling-maling, pura sinabbaleccuang motoro, nallenreng motoro, bou naggalenrong motoro, de namate-mate, engka siggora, metta memang tu mate rupa maja sipai. Ampe engka kallolo pa de name massempajang masiga, apa masiga tu mate. De nakkuaro pae, bennengnge to maja sipa tauwe na de namate-mate, la Fir'aun de namate lattiwennie. Engka ga pekkala ja sipa Fir'aun pa, de gaga pa sulapa nappunnai Fir'aun. De gaga kala ja sipa Fir'aun pa lettu makkukkuae. Onro ja sipa'na Fir'aun. Podangga ri ustaz tapa ko pesantrenna. De gaga santrinna ritalla Fir'aun koro. Talliwa-liwa tongan itu tomatoe ko engka mi maling aseng anakna Fir'aun. Fir'aun hadir ustaz. Bah, liwa to tomatoammu tiga. Dige, onro ja sipa'na Fir'aun ro. Asanna lagi Fir'aun de teme malai. Tapi labamu to, Bapak Ibu sekalian, itulah persoalan kematian, Bapak Ibu. Jadi ipalisu lo ri aleta lettu wenni, Bapak Ibu sekalian. Selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, passidakkana almarhum malam ini, mohon maaf, apapun, Pak, yang dibagi-bagikan nanti, ya kufurana millo doang. Jadi engka tu matu purana to millo doang, tappa massu'ni kompe-kompe cella'e. Nappa ku tassala pa ku tanna kompe-kompe cella. Kalili na maccarama, degaga pa kompe-kompe bolong. Kompe-kompe cella ero di, ipassala-sala itu jolo. Wahai istrinya almarhum, ma naqasat sadaqatun min mal, degaga tu tau maraja sidakka ipakasiasi, apa bennengngi engka tu maraja sidakka nipakasiasi, kasiasi almarhum. Kasiasi almarhum, karena menurut informasi, Pak, hari Sabtunya itu nabawa keluargana termasuk bali bolana ko Pulau Dutungan di. Ini Bapak Ibu sekalian termasuk alena bajai. Apa bennengngi maraja sidakka tau nakasiasi, Pak, mettani nakasiasi almarhum. Tapi napangi almarhum, aga napangi almarhum? Wa anfiqu, appalaloang memani waramparang mappunnai sebelum mateta. Napangiro? Sebelum mateta appalaloang memani. Jadi Bapak Ibu sekalian taddampeng maraja, yakku mateki baja sangadie mannassang kedduppai kira simonrinna Puang Allahu Ta'ala, apa magalaki mappalalongang. Ini Bapak Ibu. Katallumi tu yappunnai, Pak, tallumi to. Pertama, iyanrewe. Anu yanre, passangkai. Marepe-repe kutappu pa iye, Pak, kupoji-poji lokkoro, Talaga Ijo. Engka mupa de nisseng Talaga Ijo. Apa oner-oner na papa barre pa nisseng manenni. To? Namo siabbaki mupesakko Talaga Ijo, tama ilala wattatta, Bapak Ibu sekalian, tappa kusubu motoki nassu pole monri, selesai. Degaga manennang. Kada bais, labani comi. Dua baki apon. Depa justru manennaki ku de nasusu. Manennaki ku de nasusu. Jadi selesai. Anu yanrepa selesai. Yang kedua, Bapak Ibu, aga napunnai almarhum Haji Puassari, Bapak Ibu sekalian, de gaga lain kecuali Bapak Ibu sekalian, anu napakewe. Ini Bapak Ibu, iya wenni, Pak, maddupa-dupang allinna songkota, allinna jilbata. Tapi baja sangadie ku mateki, passangkai soli'na bajutta, tapi melo sogi, tanna to sogi, pada-pada maneng allinna pakaci ilaleng pinrang. Iyanatu ampai engka to sogi wettunna malasa pa marroki sura. Nalengi silessuranna. Makkeda silessurakku, tette serang ji pa ibu. Lanjung. Ibu-ibu ilalang. Yo, ya, lanjut. Dia pun ikutan suara lanjut. Akkeda iyaro to sogi marroki sura, nalengngi silessurenna, "Wahai silessurekku, engka sura silalona kokie, tapi parakai ya, parakai. Iyapa mubaca ku mate ka baja sangadie, na mappangewa puimang sibawa anakku, baca itu sura yolona anakku." Singkat, Pak, napasipulung anakna to sogi. "Anakku, meka makkutana, niga kaminang sogi?" "Bapakku." "Niga kaminang mega waramparanna ilaleng kampongnge?" "Bapakku." Jadi kesimpulanna, bapakku dega kala sogi. Tapi engka pale nae. Engka de kos kakiku nae, sosope. Waramparanna tu bapakku ni kos kakiku nae. "Yape, Bapak?" "Ya ku mate ka baja sangadina, na meka ibukku kaci, ale kos kakiku, patamai ilaleng kaciku." "Siap, Bapak." Singkat cerita, meninggal to sogie. Pura idio, tappa me ibukku kaci ko puimang. Aggore anakna, "Jolo puimang, patamai kos kakina bapakku e, kos kakina yanro be, hartana waramparanna." Makkeda puimang, "Na, sisogi-sogina bapakmu degaga wedding sibeng kecuali kaci. Patamai puimang, de nawedding mappangewang." Makkeda silessuranna, "Jolo, engka to pesanna silessurakku, ku mappangewangi anakna sibawa puimang, baca iyaro sura yolona anakku." Ternyata isi surat itu mengatakan seperti ini, "Wahai anakku yang kusayangi dan kucintai, hari ini, Nak, melo malekki pembelajaran. De gaga kala sogi bapakmu ko ilaleng kampongnge, tapi ngerrangi, Nak, kos kakina lagi bapakmu sope, Nak, de nawedding sibangngi tama ilaleng goro'na, apalagi harta-harta yang lainnya." Maka seluruh anaknya sujud di hadapan bapaknya dan mengatakan, "Oh, bapakku e, ceddeki cakkalupa, Bapak, ceddeki sijakka nyawa, Bapak, ceddeki sipekka-pekka, Bapak." Gara-gara waramparang lino tasalekki dibulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro kacie, Pak, yabbukkuraki tama dibulakan oleh Allah. Jadi, aga pa yappunnekko lino, termasuk pakeang. Tapi ku mateki, degaga wedding maddeppe kecuali to tuoe. Kalalo to panappe mada cappuni bingkunna. Pamega ladda bingkunna ero to madang. Tappa sibici-bici, bau, sappai siako. Tu mega ladda tu bingkunna ini, Bapak Ibu sekalian. Jadi, wahai istrinya almarhum, silessuran almarhum, kaga kasi bajunna ilaleng lamari aja muponro ilaleng masorang, sedekahkan. Tapi engka tu passidakka, Pak, de nipau judulna. Engka tu biasa passidakka makkue. Ini baju nakasiki mamaku napake meninggal bapakku. Akkeda bali bolata pole de nakupake. Kupake gelo majjuma banyak, nakkeda malekkamu, engka mopi monri. De tosi nakkuaro, Pak. Iya, Pak, melo tapake baju de, tapake baju nadapi wattutta de mulle pamundurui. Kamakkero di. Coba gare ibu-ibu jawab pi. Marepe ni takkaliwa tapi de na marepe koli-koli, Ibu. Oh, Ibu. Boy. Ya, ku meki manre kade baja lakketa to. Ai, mega sa di manre anu sanggara peppe. Otti apa sappa ke ko pasakariang? Malolo. Tappa kada si tangasso di, ai, banda-banda kapa makanja kanre, Bu. Otti apa si sappa ke ni? Mutasi. Tappa karuenna, me magaribi takkada, ai, mega sa di manre barongko. Otti apa si? Bonyo. Jadi, ciddimi otti sepakaki, ciddimi otti pakku kamputta, jala mangngolo ko pawe. Ciddimi otti. Aga pale itappuro nang modelena. Sanggara peppe tatta otti musappa, cuma modele maloloe. Banda-banda me muanre, asappa ko otti, tapi modele matase'e. Barongko me muanre, sappa ko otti, tapi modele bonyoe. Berarti sepakaki wennie ciddimi tau. Tau mattasia, tau marengkalinga. Aga pale mega wennie? Rupa. De tu napada-pada mana rupatta. Setengah-tengah muki gare. To? Engka marupa malolo, libaraka sanggara peppe. Almarhum Pak Haji Puasari libaraka bandang-bandang. Manengka, Ustaz? Mekki makkada matoa almarhum Haji Puasari de topa. Mekki makkada malolo de tona, setengah-setengah bandang-bandang. Aja kutappero barongko ini menteru palolongan. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi aja lalo pa taddempaika. Jadi ri malolo umuru'na. Aja natuli to matoi tajang mate. Maka lalai akko engkalinga pakkuangka kuloi na makkutana ka kadaka, siapa pale umuru'na almarhumah? Tappada menjawab, "Ustaz, 85 tahun." Engka si coppa. Wajar mate Ustaz, pa mala toa memang ni. Kaka letikku bangsa namana napai sianggota sarrae. De kussengi pa, ya ku kampokku to sulo, Bapak Ibu sekalian. Kamu papparakai ro, ko engka sarra, ba nyameng patimmu na tuli tomatoa mi napabbereang. Alani, simore-morena. Mapparoja-roja. Iya, matoa. Tersinggung ero tomatoa ero, lari messu. Aga tosi napolena, pabbicekang muala. Pabbicekang tosi bali bolana. Ini patania ji sarra bulu tau, Bapak Ibu sekalian. Jadi ko engka tomatoa, Pak, to malolo umuru'na tuli tomatoa na tajang mate. Podangngi tu malolo umuru'na. Tikkangngi namupodangngi. Hei, memang matoa ka iya, Mbo. Idi maloloki, tapi ngerrangi ya. Sanggara peppegame nanre malaikat mau, iko kujullo liolo. Itulah, Pak, persoalan kematian. Ini, Bapak Ibu sekalian. Maka saya ulangi kembali, de'gaga napunnai almarhum termasuk anu napake, sedekahkan, Bapak Ibu sekalian. Dan yang ketiga, Bapak Ibu, termasuk yang memiliki almarhum malam ini, apapun yang kita bagi-bagi dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dappi'na terakhir, Pak. Almarhum meninggalkan kita mesti engka passabaranna, Pak. De'gaga tau langsung mate bawang tanpa passabarang. Istilah mi tu tama kampotta Pinrang, ye ko engka to de' namalasa namate, tappa kedaki mate i ciddai. Mape namate cidda, Ustaz. Panangka iya. Majami nasedding, iyana tu passabaranna, Pak. Engka to ba kampo biasa, mape namate cidda, Ustaz. Siapa umuruna? 70 taung. Kakak de' ni cidda itu, tana tu tuo. De'gaga tu cidda 70 taung, Pak. Cumang engka persoalan manenneng, apa kedaki de' namalasa. Karena secara umumnya tau pamate malasai. Tapi ko engka to metta malasa nappa mate aja si nappa makkada, isoro lepa-lepa makkada malasa memang. Ya ko engka to malasa, Pak, minimal tellu, tellu icabu ko engka to malasa. Satu, ya ko engka to malasa, berubah tappana. Jadi ko loki puskesmas e, dua ni minggu ilaleng puskesmas e, tappa berubah tappana, aja si muborang yolona. Katupa tuli mappabbitau-tau lo mita tu malasa. La, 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 kenapa tanya sisi na tappang? Akko memang ku malasa tau. De, malasa pole ilalang, malasa pole isaliwang, nigi-nigi to punna ilasa tette berubah tappana. Malasa pole ilalang, ye ko engka to malasa pole, aga yaseng malasa pole ilalang? Pertama, to passiriatiang. Berubah tu tappana, magampang la iya kutanre to passiriatiang. Kanninna mi kitai. Iko engka to maccarita, pura simmenre kanninna tikunga si taddempa siai. Bapak Ibu sekalian. Ini, mohon maaf, Pak. Ini taddampa engka waranya. Yang kedua, Bapak Ibu, ya ku malasa tauwe nafsu makan dan minum itu berkurang. Jadi ko engka to malasa na berkurang nafsu makan dan minumnya, pa wajar itu. Aja si pasenang. Hei, natu bagara na manre je biasa ye. Akko memang ku malasa tauwe. Pabo, ada sekelompok manusia nantinya nanti berteriak di hadapan Allah. Ketika, Pak, nitani yolona, itulah nanti yang dibacakan subuh Jumat. Rabbana, oh Puang, witani, wangkalingani, wangkalingani, witani, palisuka Puang, mena toba, mena massempajang, tidak mau durhaka kepada kedua orang tuaku, tapi tidak ada istilah untuk kembali. Kami teringat dulu, Pak Bu, waktunya terancam Tosulo dan sekitarnya Langa, terancam tsunami. Degaga marowa kampongnge, Pak. Oh, degaga. Apa engka tama WA, makkada jam 12, melo tsunami, Langa dan sekitarnya. Oh, degaga. Rowa apa kampongnge. Termasuk Bapak Ibu, karena saya lihat ada Haji Inna, Pak, dari Humera. Termasuk ke sekampung kami. Na telepon sama Tena kona ka, mena lisu mappareka pare-pare wattasya, aja na mulattu bolai na, rai kalitta siruntu. Kapan na kalitta matanga banni kare, me tsunami. Ternyata me tsunami naseng. Engka to hikmana, engka to jana. Aga jana, Pak, engka sale bolana, lisu lanya manilanna, lanya itina. Engka to hikmana, apa to hikmana, Ustaz? Inilah yang dimaksud, Pak. Engka memang tu tau, la yanca-yanca pinappa toba. Oh, naponi to tukku lisu kada, "Ustaz, witanian." Kada mappo tappa toba silalona. Oh, maccenne jo Ustaz, tuli Puang Allah Taala mani nobbi. Oh, Puang. Lonroni tu peto Puang. Melo gari tsunami Puang. Jadi pemapa, Bu. Yaku magala mopi timu tamannanna akkigunangi mannanna asanna Puang Allah Taala. Apa degaga lebbi cilaki kummadaki baja sangadie kecuali asanna Puang Allahu Ta'ala. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, la ilaha, iyana ro bicikaki. Ita gare pai. De tu napaja mangingi pukatte tuli mobbiki. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, tama si subuh, hayya 'alas shalah, tama si loro. Andaikan de na mangingi yasengnge suruga, cicimi mabbappu katte ko masigi. Subuh bawang napatuju maneng appai. Hayya 'alas shalah, lattu subuh e, tappa gora pukatte ku patuju memang ni lorong. Tapi de, Pak, de napaja mangingi tuli mobbiki. Iyanatu matu ya biciraki narekko to madang. Dampa tu pale, ya pala memang ni passangke apalana. Apa iyatu yasengnge to madang, siliwang-liwang paringerranna lo ri olona Puang Allahu Ta'ala. Passangkei mo pala'na cidde baca, tapi ku siliwang-liwang paringerratta, apa mi ibaca, Pak? Tapodang garu ustatta, Pak. Caranya mendidik santrinya penghafal Al-Quran di depan. Passangke 30 juz napala. Tapi ku mi ibawa lo Makassar iro anak-anak taro, me mappatarawe ko Makassar. Tapi mappamula pau lattu Makassar nawajo to mabo. Apa mi nabaca to mabo? Padahal napala mate, tapi mabo siliwang-liwang paringerranna, degaga wedding nabaca. Akkuani tu, tania hafala baca matu ku madakki ero la ilaha illallah, tapi degaga kecuali tappa. Tappa kodongi pammasewe nataddanna no naitappu. Pekko carana supaya taddanna pammasewe, ipakengi pakkodong melalui tappa nataddanna, tappa kedaki la ilaha illallah. Degaga ni bicikaki pabu kecuali la ilaha illallah. Jadi baja sangedi kongka mita tu mappamadang, na degaga asanna Puang Allah Ta'ala natappu, panggato tu mappamadang patuli taddempa mi uluna dus kapa nabaca. Tuh. Apa je tu? Janna nagora tu madeng kada apa je tu? Tu masessa na jadi tu mabbiciliku tu taddempa. Nih, pangka tu biasa gora ni pui makkasi yolo, subhanallah, kata tu sumbu, sumbu, aga je. Maje masikke ladda kada subhanallah, massuti matu subhanallah, diskasi napau, ilandu, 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 ilandu niga. Maje masikke ladda makkada alhamdulillah, alhamdulillah, masikke ladda. To? Tapi kujana tu nacarita bau taddempa-dempa baicuna. Iyo, engkok ko memang. Ini Bapak Ibu sekalian, to? Yana matti bici, la ilaha illallah. Almarhum Haji Puassari bin Haji Puan Hami. Atutonganna amatenganna parimi pakkalawanganna bangngeng monro termasuk idi. Wattu jajinna almarhum kolino, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi ri wattunna me mate kasi almarhum, degaga le bicikang kecuali cappa'na bangnge. La ilaha illallah. Ini Bapak Ibu sekalian. Setelah itu dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala, mega sebenarnya mau sampaikan kita, tapi tette aserani liwa Bapak Ibu. Karena mendengarkan ceramah itu 17 menit ji bisa ki khusyuk. Tapi ku yase'na 17 menit mega na modele. Pura sipasanri palingki sialewe. Kalalo tu marengkalinga ceramah pamula pertama lattu teresi kido-kidona. Atau apa matinro. Engka kape tu mappattong apa maripik kido degaga Bapak Ibu sekalian. Jadi Bapak Ibu, mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini, istri tercinta dari almarhum, tapasabbare atitta, dan seluruh keluarga yang ditinggalkan, wabil khusus tomatoa malebbinna almarhum. Tapasabbare atitta padi, maladda tu tapoji kasi anata, tapi saya kira yang namanya anak itu tidak ada akhirnya berbakti kepada kita. Maladda kasi napakario-rio kitu anata. Maladda tu kasi najagaiki anata, bukan hanya anata almarhum Haji Puassari, tapi semua anata yang hadir malam ini. Jadi saya harap kepada saudara-saudaranya almarhum, engka tu suruga mallino natarokki silessuratta, iyanaritu talla bapakta kasi. Saya yakin dan pasti Pak almarhum tidak mungkin kaya dan sukses malam ini kalau bukan termasuk perjuangan dari seorang bapak, Bapak Ibu sekalian. Pak, iyatu ritallai bapak, taddampengka maraja. Terkadang kanana masiri lo mallappa, pa de na baju baru. Liwa pa tu kasi sirina. Cidde bapak, Pak, ya ko de na baju baru maneng anakna lo mallappa. Engka kasi bapak, de na paja maddunnu-dunnu wae matanna. Ya ko me mallappa tau. Nasaba de gaga napikkiriki Bapak Ibu sekalian, kecuali dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala seluruh wija-wijanna. Maka Bapak Ibu, mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah. Setelah nanti doa, sepurapi doa, nappa niat bagi-bagi waramparan almarhum, Bapak Ibu sekalian. Jadi purapi matu doa, nappa bagi-bagi beppai. Aja mupada kamponna iyaro apa, nappaki makkada terakhir tabbagi di beppai monri. Jadi sementara doaki engka tona makkimayawa. Akkadanaki Allahumma fir lahum. Pada sagada nannano manreni di. Jadi pada-pada mana tu mati abbagi-bagiang apa pada-pada mana. Iyatu tanre idi beppa maneng, cuma biasa judulna beda. Bisa jadi di jalangkote ya sikaporo. Engka gasi gora kada yolona ustaz e sikaporo. Alamuku meki malai.